Angibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngithi maswati lamahle, maswati onke laseSwatini, nani maswati lenihasheke emhlabeni wonke. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngitawukhuluma tintfo letimbili moya langihluphe ngato. Ngitawuthi ngikhulumise isihloko lesithi better the devil we know than the angel we don't know. Ungqono lo Sathane lesimatiko kunalengelozi lesingayati. Andaloko ngidawukhulumisa isihloko lesithi Kufa sekulithikithi le lotto. Ngawubese sengidlula ngikhulumisa isihloko sesibili lesithi umehluko emkhathini wedemocracy ne-freedom. Ngidakuchaza nje lokho kafishane ikakhulu ati ngoba ngumbuto lovela kanengi lo we-democracy ne-freedom yize sengikuchaze kanyenti but still kunebantu ababutako. Therefore as a prophet I won't be tired but I will keep bringing in the difference as God has given me that information. Angitike uma ngena manje egiyeni ngithi ungcono lo Sathane lesinaye kunalengelozi lesingayati. Lamagama lawa nitawukhumbula bazalwane esimoyeni emalangeni laphelile ngakhuluma ngathi uNkulunkulu wawavula emehlo ami ngabona lihashi lekufa liseSwatini. uNkulunkulu ke wakhuluma nami njengoba ngachaza. Ubuye uNkulunkulu futhi wakhuluma nami wathi leli hashi leli lekufa noma ke kufa eSwatini kusebenta njengelithikithi lekubhagena. Akusiyo emehlweni ebantfu labanyenti kufa kuyithreat kuyintfo lekabi kuyintfo lesinengiso, but there are some few individuals especially in the leadership regime change in the kulaba be-forces of change. uNkulunkulu ungibonisile wathi kufa kubo kusebenta njenge-bargaining ticket, njengelithikithi lelotto. Ngabuta ngathi Nkosi kanjani angikuqonzi kahle lokwathi ke uNkulunkulu nakakhuluma nami ngekamoya. Kulabantu laba kubo the more kunekufa eSwatini, the more kufiwa, the more bantu bafa egameni le-democracy is the more chances are increase for bona to achieve lokhu labakubita ngekuthi i-democracy. So in other words, the more kufiwa, the more deaths happen in Swaziland, the better their chances of achieving what they call it democracy. Losho ukuthi kubo lokufa kusebenta njengelithikithi lekulobhisha internationally and otherwise. Uma kubonakala nje kuthiwa uhulumende ubulele abantu noma ke emasotsha abulele abantu noma emaphoyisa abulele abantu la kubo lento leyo kuyintfo lenhle, even though kungabonakala ngathi uhulumende wenintfo lembi kubo kuyintfo lenhle. Ngulento vele labayifunayo ukuthi uhulumende akayende kakhulu yitrap labayisethile bayisethela uhulumende. Ngabuta ke mine esimoyeni ngathi kanjani uNkulunkulu ngoba siyabeva labantu ba-accuse uhulumende ukuthi uhulumende lobulalako uhulumende lobulala sive. So kanjani manje bakusekele kufa? Wathi moya ingcwele naye ukhuluma nami. No lokhu complaina noma lokukhala lokhu tinyembeti tengwenya abakhali iqiniso bakhala tinyembeti tengwenya yi disguise lena kutendisa lokhu lokubonakala ngathi beva nakufiwa. In actual fact abeva buhlungu bekuthi kufiwe, bona bafuna kufiwe more than lo suke kufiwe. That is why they will exaggerate even the figures kuthi kufe bantu abanguthi, because according to their goals bafuna kufe bantu labanyenti ngoba the more kufa bantu labanyenti the better their chances to lobby international, the better their chances to portray this government as a killing government. So kubo ke lokufa kusebenta kanjalo ngiyethemba kuyevakala. So uNkulunkulu ke ungithumela ukuthi bantu angibeqwayise lokuthi bantu bagidza esandleni sembulali labadlalela khona abantu basenzenzeni yesandla sembulali. Lo mbulali usebenzisa labantu kufeza tinjongo takhe. Kunebantu labasebenzisa the nation lesive njengeliladi
ukuqanqa baqanqele kuloko labakufisile bafuna achieve tintfo through lesive they want to achieve power, they want to gain power through using lesive hayi ukuthi etinhlitweni talabantu kunalesive ukuthi bafuna kuletha ukukhanya ngalesive cha akusinjalo leligama le democracy lisenjetiswa to brainwash lemicondvo yebantu kuze abantu baqamanye ukuthi kunalokuhle lokutakubo kanzi kude ake sengente isibonelo kunemavi njengabo Libya. Libya is one country lebe injingile kakhulu eAfrica, was one of the richest countries. La khona emadolobheni bafathi baqala kubonakala emini bayowenda shopping. Namuhla everyone uyasebenza, namhla everyone uyasokola. Kwende kanjani konke lokho kwafika ngegama le democracy. Democracy yafika yasusa konke yonke lempumelelo lebe ikhona. Yaletha kuhlupheka. Namhla wonke umuntu uyasebenza, namhla wonke umuntu uyagijima. Kweta egameni le democracy nayita yeta itiveta iyinvo lenhle njengemdlambila lotiveta uyimbila kanzi wona ungumdlambila njengembisi lebonakala iyimvu kanzi yona ingumdlambisi ngiyethemba kevakala ngoba imbisi idla timvu ngiyethemba kevakala idemocracy ke ivela into le kanjalo lokho ke sekungimixa kule gear lesibili lekuthi sale ngichaza ke manje ukuthi lo mehluko emkhathini wedemocracy ne freedom ngidawuthi naku lokuhlukanisa le into letimbili freedom kwemukela uNkulunkulu kuba isubject ya uNkulunkulu kuba iservant kuvumela ukuthi uNkulunkulu abe ngumholi wakho kufuna umbuso waNkulunkulu uqala ukuthi le ya uNkulunkulu insandvo mayendeke emhlabeni njengoba yendiwa ezulwini uma ke wemukela lensandvo ya uNkulunkulu wena ke ube sesowuphila under guidance noma sowuholwa nguNkulunkulu ngale ndlela wena sowukhululekile ukhululeka kuphi ukhululeka emandleni alelive awusacinzetelwa wena ngemandla alelive awusacinzetelwa indoda lomhlaba kodwa wena yonke ifocus yakho seyikuNkulunkulu lokufunako wena sowukuthola kuNkulunkulu ngiyethemba kevakala ngiphinze ngidlule ngithi buphuya nebunjima abudefine idemocracy ne freedom abudefine lokho ungendeka ube free ube buphuyile live lakho liphuye depending on the resources akhona emave lanjingile lane democracy that doesn't mean lobunjinga bulethe ngile democracy no ngendlule ngithi liBhayibheli lithi funa umbuso waNkulunkulu kuqala nekulunga kwawo tonke ke letinye izinto uyathola khona losho ukuthi ungendeka unjinge kodwa umbuso waNkulunkulu ude wona ngiyethemba kuyevakala kunjinga ungakuthola outside umbuso waNkulunkulu futhi kunjinga ungakuthola inside umbuso waNkulunkulu lo lokuthole inside ngilo lokukhululekile kodwa lo lokuthole outside akakakhululekike loyo muntu loyo ngilolo phila under idemocracy ngiyethemba kuyevakala ngendlule ngithi but anyway kuchaza kakhulu ngefreedom actually important because ifreedom ukuthi nikela kuNkulunkulu that is why incwadi incwadi yabaseKhorinto ebesibili chapter 3 verse 16 ithi lapho kuna Jesu ngamoya wakhe kunenkululeko lephelele ngoba Jesu utele kuwendani kuthi esikhulula wathola Jesu nje wena uba nenkululeko lephelele ngiyethemba kuyevakala kanti ke sesibuke le democracy idemocracy in simplest terms is to reject God and accept Satan. Lokhu singakuthola liBhayibheli likhuluma kanyenti ngensandvo elinyenti but asesebenzise nje only incwadi ya 1 Samuel chapter 8. 1 Samuel ukukhuluma umprofeti Samuel ngikhothele incwadi lena purpose because incwadi labangikhothele yona abantu abanyenti ingakho ke ngifuna lokuyiveta lo ukuthi abantu bayimisquotile lencwadi le liBhayibheli likhuluma kanyenti lapho uNkulunkulu uphendula Samuel lova buhlungu enhlitiyweni ngenxa yabantu labamtshela sebafuna idemocracy uthi ke uNkulunkulu no Samuel akungakuvisi lokubhlungu labantu abakalahli wena kodwa balahle mina uNkulunkulu in short idemocracy kulahla uNkulunkulu then now lahle uNkulunkulu ufuna bani ufuna Sathane because there are two kings in this world there are two gods there are two leaders it's either is God or is Satan so if you reject God it means you accept Satan finish and clear there is not good
umkhathi lapho kude ingcengce ukuthi hayi mina ngisencenceni kude ingcengce it's either uNkulunkulu simakade noma okusathane kalula nje kanjalo so advocating for democracy, you are advocating for Satan. Futhi ke iBhayibheli liphinde lisitshele ngendvodza the man of lawlessness. Le ndvodza lengenamthetho. Indvodza lengenamthetho ke eBhayibhelini lesitshelwa ngayo iportray Sathane noma ke nguSathane uthi vete ayindvodza lengenamthetho. Now ke ake sibuke idemocracy ingulendvodza lengenamthetho mayimanifesta kubantu imanifesta iphathe ipackage leyibita ngekuthi inhlala kahle impumelelo insandvo elinyenti koqala nje ligama lethi insandvo elinyenti lisho insandvo yemuntu kubantu nasebabanyenti ke selinyenti ngamavila vakalako yinsandvo yemuntu umuntu ke according to the Bible is imperfect it's only God who's perfect but umuntu is imperfect so umuntu nasathi busa yena shothi sothi busa ngeimperfection so imperfect lo muntu loyo ngubani ke lo wento ukuthi umuntu athi buse nguSathane uyathi guqula angene kulo muntu amende lo muntu abe ne freedom in actual fact abe nekuthi busa athi buse yena lo muntu loyo umuntu ke lo athi busa usuke salahle uNkulunkulu sewumukele ini buSathane ngiyo ke lenzandvo yelinyenti ngilokuthi busa ingako nemithetho leshayo under idemocracy ngimithetho le most of the time ivuna umuntu ukuthi umuntu ufunani ayinenzaba naNkulunkulu that is why noma ubuka icharacter yedemocracy uthathola into letinyenti utathola into letinyenti leti lawlessness into letingenamthetho utawuthola nje lokungabi namthetho lokungabi nanhlonipho kwanza kakhulu emalungelo the more umuntu enda lokubi the more kuvela ligama lelungelo ukuthi kulilungelo lami uma umuntu nje aconze estradini afike agwadla noma athengisa ngemtimba kulilungelo under idemocracy uma umuntu akhipha tisu kulilungelo uma umuntu abhema ekhathe esitolo abhema emkhathini webantu njengoba sikubona nje kwendeka kulalamanye emave nale live lenkulu kwendeka lokumuntu abheme nje freely emkhathini webantu abanye anasetshwala emkhathini webantu abanye ilungelo yini it's part of the character ye democracy ngilokubusa kwe lawlessness ngilendvodza lengenamthetho iyamanifesta imanifesta nayita iphethe ithi brande ngeligama lelithi democracy in actual fact democracy it's a demon crafted system of government le yakhiwe nguSathane to brainwash bantu Satan is being worshipped Sathane uyakhondwa lapha bantu bangadi lokuthi balahle iNkulunkulu balahle isystem yaNkulunkulu bathatha isystem yaSathane ngiyathemba kevakala ngifuna lokuthi abantu bakunderstandeke lokho kunyeni lesingabekisa ngako ngishito ke ngathi njoba ngifika la kulesigaba lese ukuthi ngathi umprofeti ukhulumelana ngale ndaba lethu ukhulunyiswa ukuthi number 1 ngivetele indaba yekufa ukuthi kufa kubantu labanyenti kuyindvo lekabi but kuna few individual labakufunako lokufa labafisa ukuthi kwendeke ngitawuthi ngiphetha ngekuthi batawendani ke nyalo njengoba sesivile ukuthi sikhuluma ngekufa uma uhulumende njengoba uhulumende waseSwatini nyalo ubonakala akaweli kule trap labamsethele yona ukuthi akabulale abantu abanyenti kanti still abantu bayafuneka ukuthi bafe nyalo ke naku lokutawendeka these individuals sekutawuqala ke nyalo batawuntshintsha le strategy nyalo sesitawu involve kakhulu ukukidnapwa kwebantu kunebantu abatawukidnapwa abantu babulawe kutholakala abantu bafile banyama lele kungadiwa lokuthi bafa kanjani kutabe solo kusebenta labantu laba advocate change but lokho batawukwenda ba disguise lokufa batawukwenda bakubrande uhulumende kubonakale emehlweni ebantu as if labantu babulawa nguhulumende or labantu babulawa ngemasotsha engwenyama noma ingwenyama or labantu bafa ngoba solo kwendiwa ema rituals kube kungasinjalo labantu babulawa it's part of the struggle lokufa kwalabantu it's part of the struggle kumele labantu bafe so that le democracy itoba achievable uma kufa labantu kutawusenjetswa letinombolo talabantu abafako
kubranda hulumende ukuthi ngihulumende lo babulalako kanti yet in actual fact akusuye hulumende. So ngikusholo leni lo ngishelo ukuthi abantu ababe aware ukuthi lento lena labayi advocate lako noma lento lena labayifunako ekugcina konke iphethe kufa asesigijime sibuyele eSouth Africa. Ndawukhumbula ngeminyaka before independent asesiwayekele ukubusa kwamadlanga engwenya kubusa kwemabhulu. Sibuke nje lo relationship emkhathini wabo ANC bo UDF bo inkatha kwaba nekufa lokunyendi lapho labalandzeli balamaphathi babulala nabodwana kubulawa abanye balandzeli balenye iphathi kubulawana kakhulu. Ngilokhu ugcine kwendeka lesive ngenxa lokubulalana kwaseSwatini lokutawendeka through lama kidnapping sive sagcina sesivukela nasodwana lesinye sisupport ehulumende simdefend ukuthi akusuye uhulumende lesinye simvukele ehulumende njengoba simvukele vele kugcine lokulwa ngoba nyalo lokulwa kusese spiritual kusaliwa ngetinhlamba ngemagama kutawugcina la lokulwa sekuphysical khona sekuliwa physically kulwe lesive sodwana kutawungena ke nalama guerrilla ke lamkhathini nema terrorist lamkhathini ngoba solo kufuna kwentiwani kufuna indlela yokuqithwa uhulumende kufuna indlela yokubulawa abantu nineke sive lele ngisexwayiso sami sithi ekugcineni labantu abatawufa ngini ngoba kubulawa nini laba basebenzisa nini njengeliladi leqanga mabansenza njengeliladi uma aqangeti kwakho wena utawufa ngiyethemba kevakala bantu ngithi abasheshe bayibuke lento yedemocracy ukuthi akusiyo into lenhle ayisiyi inhle njengoba ithi branda njengoba ithi marketa kufa lokho ngiyethemba kuyevakala. Ngithi ke sengikhulumile lokho ngicela kuyisona ngidawubuya futhi ngilethe lenye ivideo lehle ihlukile ke manje but le solo ichubela linyeva iliyisa phambili ukuthi ngoba abantu ngifuna bathwele iqiniso la Nkulunkulu ukuthi Nkulunkulu umephi kuloko ngifuna lokho highlighta lokho ukuthi sengiphetha mine batathi bantu usho ukuthini emprofeti usho ukuthi lokwendeka eSwatini kukahle yini ngidawuthi cha angasho njalo ukuthi kukahle futhi angasho ukuthi ngisekela ingwenyama mina ngisebekela insandvo yaNkulunkulu. Nkulunkulu lo wasimisela emakhosi akusuye Nkulunkulu wamisa abo president kwaba insandvo yemuntu ukuthi kube nabo president. Nkulunkulu wamisa ukuthi sibe nenkosi singadikhetheli kodwa sikhethelwe nguye ngiyethemba kevakala futhi kulula ke lokho ukuthi angisho noma angithi kwamanje asiphili exactly ensandweni yaNkulunkulu. Ngitawuthi ke mina kuze sibuyele esiphile ensandweni yaNkulunkulu ingwenyama ngishito kini ngathi ngiyo lene assignment kwendlula nini iassignment yesive ngathi kunye ukuthi isive sibuyele kusimakade sinesimakathi iassignment yengwenyama ngathi kubuka kuhamba kutrace atinyathelo tenkosi uZiya ifune ukuthi inkosi Azariya yayiphila njani yayitiphethe njani ingathola lokho bese yak-adopt ya adopta lokho inkosi automatically sitawube sesiphila ku freedom ngoba ya adopta le strategy leso sesiyabuyela silive siyophila ku freedom. Ngiyethemba kevakala kwanyalwa sikho ku freedom kodwa I freedom is achievable just through tracing back insandvo yaNkulunkulu hayi lokho lesikufunako lokho lesikufunako it's moving away from God and moving into Satan. Ngiyethemba kuyevakala ngidawuthi ke ngalamagama lawa inkosi nibusise bazalwane nichubeke nilalele umprofeti unezindaba letinkulu kakhulu taNkulunkulu asezulwini igama lenkosi malibongwe amen.